Anak gym. Lah, lah terlatih. Sejak nge-gym badan. Iya. Salah, rasanya. Dia terlampau lah. Di bawah dia masih ada otot. Ah, duduk, sudah pingsan. Untung lai duduk tu. Kelelahan. Asyik bang. Bapak tadi ada bawa pisang. Masuk, masuk juang.